Kynum til sögunar nýja sjónvarpsþáttaröð frá Víkurfréttum sem heitir Suður með sjó. Þættirnir verða frumsýndir klukkan 8:30 á sunnudagskvöldum á Hringbraut og vaff.is. En Páll, hvað verður boðið upp á í þessum þáttum? Já, við ætlum að fara aðeins svona aðra leið heldur við höfum verið með í Suðurnesja magasíni sem búin að vera vikulega þáttur hjá okkur á Hringbraut og Víkurfréttavefnum núna í nokkur ár. Þarna ætlum við að finna Suðurnesjamenn sem að vera að gera skemmtilega hluti og byrjaði meðal að násu á því að finna tvo prófessora, unga, miðaldra menn sem að vera að gera skemmtilega hluti en við fáum líka bara svona fólkið í bæjarfélaginu, hittum ljósmóður og förum með henni á vaktina en svo ætlum við líka að fá fólk í sett eins og við erum hér og bara spjalla um það sem í gangi á Suðurnesjum þannig að við förum svona aðeins aðra leið heldur í Suðurnesjum magasíni, mjög skemmtilegt Fylgist með